Good morning, children. Welcome to GK class. Today we will learn about insects. We can see many type of insects in and around our houses. Insects have 6 legs. How many legs? 6 legs and 2 antennas. We know what do they do with legs. What do you know? What do they do with their antennas? With the help of antennas, they smell things around. So, antennas are their nose. What do we do with our nose? We smell. Same thing they to do with their antennas. Look at the picture given in your book. Take your book and turn to page number 59. 59. See, they have 6 legs and 2 antennas. Children, what is this? Yes, butterfly. And do you like to see butterflies? Yes, all of you like. Good. Butterflies are most colorful and beautiful insects. They can live 2 to 11 months and they fly over the flowers. When you go to garden or visit a park, if there are many flowers, you will see butterflies flying over the flowers. Next, we will learn about housefly. See, this is the picture of a housefly. Why are they called housefly? Because they are commonly and very easily found in our houses. That is why they are called housefly. And they can live 15 to 25 days. Flies are not very clean because they sit on dirty things and can carry germs in their leg. Therefore, you should not allow flies to sit on your food. Since they can carry germs in their feet, if they sit on your food and you eat that food, you will fall sick. Therefore, you should not allow flies to sit on your food. You should always cover your food. The next is cockroach. See the picture of a cockroach. See, this is a picture of
cockroach. Since the time of dinosaurs, this cockroach had been found. Very interesting thing, cockroach can live about 1 month without food and about 2 weeks without water. Is it not an interesting thing? Yes. Can we live without food 1 month? It's not possible. This insect can live without food for a month. But cockroach is another insect which moves on dirty things. Therefore, they also can spread disease. So, you should be careful. You should not keep your food open. If you do so, cockroach will eat your food or walk on your food, and after that, if you eat that food, you can fall sick. All of you are familiar with this insect. What is the name of this insect? Yes, mosquito. Mosquitoes disturb us very much. Correct? Yes, when you sit down for study, especially in the evening, what do? They bite you, and they are sometimes very dangerous. Why? Do you know? They can cause malaria, dengue fever, and we don't like mosquitoes because their buzzing sound is not very pleasant. And another thing, we don't like their biting at all. Mosquitoes breed in stagnant water. এরা কোথায় জন্মগ্রহণ করে? যেখানে অনেক দিন ধরে জল জমা হয়ে আছে তেমন জায়গায়, পড়ে থাকা টায়ারে, ডাবের খোলায়, কোনো ভাঙা পাত্র পড়ে আছে বাইরে, সেই জলেতে এরা ডিম পাড়ে এবং সেখান থেকে নতুন মসকিটো জন্মগ্রহণ করে। আর সেই জন্য you should not allow water to get stagnant in any place, a container in your house that is left for quite some time, because if you do so, তাহলে মসকিটোরা ওই জলেতে গিয়ে ডিম পাড়বে আর নতুন মসকিটো জন্মগ্রহণ করবে। তাহলে তোমরা কি করবে? বাড়ির আশেপাশে যেখানে জল জমা হয়ে আছে সেই সমস্ত জিনিস থেকে জল ফেলে দেবে, যাতে মসকিটো আর সেখানে জন্মগ্রহণ করতে না পারে। This is another insect that all of you have seen. What is the name of this insect? Yes, ant.
a very interesting thing about ant is that they can lift 20 times more weight of its own body weight. এরা নিজেদের শরীরের ওজনের 20 গুণ বেশি জিনিস তুলতে পারে। চিন্তা করতে পারছো একটা ছোট্ট অ্যান্ট কত বেশি জিনিস ক্যারি করতে পারে? বাট ants also move on dirty things and they eat dirty things. They eat dead animal, and therefore you should be careful that you should not allow ants to move on your food because they can carry germs in their feet, and if you eat the food that is touched by ants or walked upon by the ants, then you may fall sick. সেই জন্য তোমরা ভেবো না যে অ্যান্টস কোনো রোগ ছড়াতে পারে না। এরা রোগ ছড়াতে পারে, কারণ এরা নোংরা জিনিস খায় আর নোংরা জিনিসের উপর দিয়ে হাঁটাচলা করে। আর তোমার খাবারের উপর দিয়ে হেঁটে গেলে, তোমার খাবার খেলে, আর সেই খাবার তুমি যদি খাও তখন তোমার অসুখ হবে। সেই জন্য পরিষ্কার পরিচ্ছন্ন রাখা খুব দরকার। তোমরা তোমাদের মা বাবাকে বলে দেবে যে যেন জিনিসপত্র সবসময় ঢেকে রাখে। এই অ্যান্টস, তারপর ককরোচ, এরা যেন ফ্লাইস, হাউস ফ্লাইস, এরা যেন খাবারের উপরে না বসে। এরা খাবারের উপরে বসলে আমাদের শরীর খারাপ হতে পারে যদি আমরা সেই খাবার খাই। আজকে আমরা এই 5টা ইনসেক্ট সম্বন্ধে জানলাম। In the next class we will learn about another 5. Was it interesting? Okay, thank you.